Helo, siwmai. Mae life hacks di bod yn boblogaidd iawn ar TikTok yn ddiweddar, a felly o'n i'n meddwl fydde fe'n gret os fydde ni yn cael look ar cwpl o'r life hacks yna, yn enwedig rai coginio, a falle'n cael go arnyn nhw, a bendant wneud ffwl mas o'n hunan. Sa'n gwybod amdanoch chi, ond dwi ddim yn dda iawn yn coginio. Felly, mae angen yr holl help fi lli cael. So gobeithio fe'n y gwbl o hacks heddi fydd yn helpu fi yn y gegin i gwcan. Un o'r TikTok gynta yw how to separate eggs. Nawr, o'n i ddim yn gwybod bod hwnna'n rhywbeth oedd angen i chi wneud. O'n i ddim yn gwybod bod sydd beth a separatio wyau. Dwi'n credu falle fydden ni'n da. A, mae wedi cael ei wneud gan chef, felly gobeithio na i ddysgu rhywbeth. Show me the life hack that you randomly saw one day that is now an unconscious standard practice in your life. I'll go first. Falle bod fi'n bod yn really dwp, ond dwi ddim yn deall beth sy'n just i digwydd. Beth yw'r pwynt? Ydy hwnna'n rhywbeth chi o fod wneud? Os all rhywun adl fi o bod isod falle beth i fi just i gwylio. Na i gael go yn neud e anyway, just for a laugh. Y TikTok separatio wy. Gobeithio allai neud e mewn un tic, achos dim ond un wy sydd â fi. Gawn ni weld sut ma' hwn yn mynd. Triwch chi gael go, ond just trustwch fi bod fi ddim wedi gallu neud e. Ymlaen o'r un nesa. Dwi'n yn gwybod be mae'r TikTok hyn amdano. Rhywbeth i neud a bwyd, rhywbeth i neud ar gegin, felly gawn ni weld. Sut nath rhywun ffind o hwn mas? Oce, dwi'n gael go yn neud hwn, a gweld faint mor hawdd yma. Dwi ddim quite yn iawn, ond mae'n ddigon agos. Falle bod fi jyst yn bod yn really dwp. Triwch chi gael go, gweld siwr i chi mynd. Ie, mae hwnna ddim mor hawdd am y fe'n edrych. Dwi wedi cael go, felly dyna ddiwedd ar y TikTok yna. Nawr, mae'r un un yn edrych bach yn anoddach, bach yn fwy gymleth, falle achos bod fi'n really wael yn y gegin. Ond, newn ni watch it, let's go. Have you tried the tortilla wrap hack yet? I've seen it all over social media and had to give it a try, so today we're making it but pizza style. First, you're going to take a large tortilla, make a slit, and then we're going to add our ingredients to each quarter. Fi'n gwybod bod hwn yn hawdd, ond mae'n i chi ddeall bod fi yn really wael yn y gegin. Really wael. Then we're going to take the cut edge of the tortilla and fold it into 4 quarters and add it to a heated pan and let it sit for 2 to 3 minutes per side or until each side is golden brown and the cheese has melted. And there you have it. For the full directions, all you have to do is check out my website and Instagram page. Enjoy. Nawr, beth i fi di defnyddio ar gyfer un fi yw bach o salami, y tortilla, bach o gaws mozzarella, bach o spicy salt a jalapenos, ac wrth gwrs bach o saws coch ar ben fe. Nawr am y bit anodd, yr actual coginio. Felly, dwi wedi gorffen neud y wrap. Dwi am drio fe a gweld sut mae fe'n tasto. Ti'n gwybod be? Mae hwn yn really nice. 10 allan o 10 i'r TikTok yma. Genius. A, jyst i ffind o mas bod fi'n chef really da. Dyma un o'r trends mwyaf poblogaidd ar TikTok ar hyn o bryd, a dwi'n cael gŵr hwn, a dwi'n gwybod bod yr un hyn am fod yn dda. O'n i'n gwybod bod yna un bydden ni bendant yn gallu neud, a felly fi wedi droi fe yn y fideo, y chalky milk trend dwi'n credu maen nhw'n galw fe, gweud rhywbeth sy'n neud chi'n drist falle, chi'n cael bach o chalky milk, neu llaeth siocled byddech chi'n gweud fel person normal. A wedyn, mae popeth yn iawn ar ôl chi cael y chalky milk. Dwi'n drial hwnna nesa. Chalky milk make pain go away. Dwi'n gael go yn neud TikTok ohono fe. Felly, ar gyfer y TikTok chalky milk, dwi'n ymarfer, a fi'n gwybod bod hwnna'n swnio'n stupid, ond dim ond i'n siŵr bod fi'n neud y TikTok yn iawn.
Un fel na, un arall mewn, troi fe. Gan bod ni gyd yn gorfod aros mewn ar hyn o bryd, gawn ni weld os mae hwn yn neud e'n well. Mae fe actually yn neud fi deimlo'n well, felly 10 allan o 10 i'r TikTok yna. Dyma y TikTok nes I wneud. Felly, diolch yn fawr am wylio a gobeithio wnaethoch chi fwynhau gweld fi'n wneud ffwl mas o'n hun yn trial ail-greu'r TikToks. Cofiwch i hoffi'r fideo isod a hefyd i danysgrifio mwyn cadw up-to-date gyda beth sy'n digwydd ar sianel PopT. A na i weld chi yn y fideo nesa. Tan tro nesa, tara!